Yeah, my people, another day be this, man. Now, well done. You know, I just want to talk about this arrest wey dey go on now, here and there, everywhere. Everywhere you put head now, you hear say dem don arrest one person. Anywhere you look now, dem say dem dey suspect somebody. Anywhere you look now, you hear say dem don kidnap. Anywhere you see now, dem say they are attempting to arrest somebody. Now, this one we dey hear since now. EFCC don take am to a different level now. After Bobrisky for naira or money mutilation, wey dem knack am 6 months. Now dem don carry am now and face another place now. Na Cubana Chief Priest now. Well, I am not against the EFCC or the government going against bad attitude or, you know, going against the law. I mean, going after those wey dey go against the law. But my issue here be this. I think now, so far, I don't know whether dem dey do am for underground wey we no dey know or no dey hear. But so far, wey we don hear now, na the third case concerning this naira mutilation be this. Na be one lady, I forgot her name, wey dem grant bail of 50,000 or 6 months bail, or I mean 6 months jail. Dem grant that one bail. The second one na be Bobrisky, wey dem no grant bail, say must go jail direct. E go 6 months, wey e still dey there now. The third one na be this Cubana Chief Priest now. Now, we hear say Cubana Chief Priest was allowed bail of 10 million naira. But the case still dey on. So, una go find out now say the way the three cases now wey dey like this now, the way dem handle them, e no match. The way dem handle these cases now, e no match. The first one, dem give up the 6 months bail with an option of 50,000 naira payment, which the person paid. The second one wey follow, na 6 months bail, no option of any bail. E go jail, e dey there. This one now, Cubana Chief Priest now, na normally the 6 months wey dem say e be the wetin the person go serve. The 50,000 bail now, we never hear am, but they are, I mean, the 50,000 bail, no, we never, but he bail himself with 10 million naira. So, which one we wan follow? Which one dey hold? Which make this government, this EFCC or not the government or those wey dey promulgate these laws, make dem straighten the thing and make everybody know those wey ready to commit the thing. Wey ready say, okay, dem go must spray money and they are ready to face it. Make dem know wetin dem wan face. Because if na the 50,000 naira option, I dey sure say somebody wey ready to go spray somebody 300,000 naira or 500 or a million naira, e go ready to pay that 50,000. Now, if dem say, okay, no option of any 50,000, but the person must go bail. Now, the person wan go spray money, now go look whether he ready to go jail for 6 months because he wan go spray somebody money. So he go make him choice. He go decide for himself or for herself. Now dem take am to the next level now, 10 million to bail. Which one somebody wan follow? Because the way wey this thing dey handled now, me sef, I don dey confused. I don't know whether other people dey understand am the way me dey see am. I don't know. And another thing again is this. If this law don dey down since, because dem dey quote for Cubana Chief Priest, dem dey quote when he start to dey spray money, 2020, 2021, 2000. And these people now telling me say since that 2020 or 2021, wey dem dey track Cubana Chief Priest, and dem now telling us say none of top governmental official don go party wey spray money. Are they telling us that no top governmental official don go party, either a minister or, in short, any top governmental official wey don go party wey spray money? Dem no go, dem go tell, because if dem dey do, make dem dey know say this na everything wey don dey happen for, make I just say 5 years back till now. Make I just say, make I shorten am 5 years back till now. Almost everything dey dey on record. A lot of people dey post them. So if na that one dem wan talk now, we go begin go into digging out so many people now, government officials now. Even if you even check now, the EFCC chairman or whoever dey in charge now, if he go tell us now say he never spray money before. Because I trust boys, dem go trace am to that, to when he don spray money. So the law wey dem dey hold people against now, you go come hold am. So wetin me dey suggest be say, therefore, since dem start am with either that lady or if na Bobrisky, dem for just put the announcement. Of course, like I say, I know say the law don dey promulgated since, e don dey down since. But if dem wan begin act on it now, dem dey serious to act on it now. Because that law don dey down since and dem dey act on it, so dem no serious. So if dem serious to act on it now, let them put it now, say from this time now, from Bobrisky's time now, say anybody wey commit that offense, wey go exonerate those wey don spray before Bobrisky's time. I know say people go argue am, but at the end of the day, dem don put the deadline, dem don put the deadline. Dem put am from that side. Go, those wey commit before that time, dem no go hold them. So all the government officials wey don spray money, don do anything before that time, those ones exonerated. But if dem wan say dem wan begin trace back to 2000, 2022, 2021, this and that. Now dem ask, say no government, no top government official don go party spray money. Because if dem no go arrest those people, or dem no go prosecute those people, there's no need prosecuting these people. Or if dem bring them come, if their case come up, dem have a way of exonerating them. Dem better start using it, the same law wey dem go take exonerate those people on these people now wey dem dey arrest. Because, like I say, na three different ways now we don see am. The first lady, dem give am option of 50,000 naira bail, which she bailed herself with. The second one, Bobrisky, no option of bail. E dey jail now. This third one now, Cubana Chief Priest don bail himself now with 10 million. So what is going on? Wetin dey go on? And now it doesn't end there. If the EFCC now wan tell us now, say those wey dey come party come spray money, if na that one be another way of them trying to check into financial 419 or whatever, or people wey dey do bad business, wey people no know. If na that one dem wan take from there now, if dem arrest them, say because dem come spray money for party, dem wan dey begin trace, check their record, how dem take dey earn their money, to check if the source of their earnings dey right or wrong. If na that one dem wan use, make dem let us know. Because for when e reach for Bobrisky own, dem no end am say him just spray money, say naira mutilation. Dem begin go into his, whether na his or her I go use now, his earnings. Although he don talk say him be man. Okay. So his earnings. Say at one time he do one business that raked in 127.7 million naira. Now dem dey question how him take get that money. So if this na another way of trying to do investigation into people's earnings, make dem let us know. Let this law una dey put, make e dey clear to everybody. If those wey ready to commit am, make dem commit am and then face it. Those wey know say the thing too heavy for them to bear, dem no wan commit am, dem no go commit am. Because the law dey go like, dey go like, dey go like. You know, e dey favor some people, e no favor some people. Why dem put 10 million? Is okay. So is it because dem know say Cubana Chief Priest go fit afford the 10 million? Is that why dem allow am bail? So if to say na somebody wey no fit afford 10 million now, wey dem catch for the same law when e commit, wey other people dey commit, e for no fit comot for jail. Government, if una hold this something straight, e get the time when e get something when I go start something, I go start am well. But the one I go come begin dey handle am now, you go come dey suspicious. You go come dey suspicious because if una go by this rule wey una dey put now, say una begin trace back of when dem begin spray money, e go involve so many of una. E go involve so many of una. Top government officials go involve so many of una. So make una sit back and arrange una thinking well and know when una go really start to begin to dey look people wey come spray money, wey una go begin hold am against them. Because this Cubana own now, una make am now begin the thing now come tire everybody. E tire everybody. Now, Portable now don enter street now begin beg government because himself know say he don commit the same thing. Make e no go visit him guy now for where Bobrisky dey. Two of them go come compose music. You know? I take God beg the government, make dem clear us, make dem let us know which one we dey follow. When the thing start, when dem serious, when dem go begin arrest people, make we understand. So I go know what we go do.